Grazie. Cosa facciamo? Cosa ci fai È una sentire? mediana pipia. Una mediana pipia, maestro Luigi Lai. 3.